takusarput, ilumut nuanneqaaq takoranera. Decembarip aqqarngani kalaallit peqqissartut illuannut pulaarpugut. Ulloq taanna nunatsinni Rigshospitalimut Københavnimiittumut suliaritikkiartortut kalaallit peqqissartut illuanni najugallit sulisullu inuulluaqquserusuttut naapitagut takussavagut. Kalaallit peqqissartut illuanni sivikinnerusumik sivisunerusumilluunniit najugaqartuupput. Ilaasalu ulloq taanna decembarip aqqarngani suli naluaat juullimut angerlassanerlutik. Inuulluaqqusinerallu takulaartigit, isiginnaarluarisi. Ukiortaamilu pilluaritsi. Ja, uanga Putsi Kielsenimik ateqarpunga, Narsaminngaanneerpunga, kisianni aamma ukiorpaaluit Nuummi najugaqarnikuuvugut ilaquttakkalu. Maannakkullu Danmarkimi novembarip aallaqqaataani nuukkatta maani kalaallit peqqissartut illuanni sulilernikuuvunga. Juullimi ukiortaasamilu tamassi pilluaqquloritsi. Charlottepunga Centermilingaaminngaanniit. Ukiatsiaq paasineqarpunga naasoqartunga. Kisianni suli paasinngilara kisinnapaalianerina. Neriuppunga aatsitassaliva juullertinnagu. Qimatsimalakka eqqarsaatigissuugut. Uiga ernuttakkalu. Aatsaanngusuppara juullertinnagu. Neriuppunga tusartuassaliva. Ilaquttakka assigiinngitsumiipput amerlaqaat juullisertuarnissaannik kissaappakka. Kisianni neriuppunga juullertinnagit ilakka tikissattuumut. Tikigusuppakka. Qernertaajunga aamma Qaqortumiittut pilluaqquara. Taanna uanga sikkamik guitarimi uanga Qernertannut. Taama nungaluara Nuummiittut. Nungalivakka Nuummiittut alaasiinngitsut. Ialimma, Unuunu. Akkua kilaaniipput. Pilluaqquakka tamarmik. Uanga Eva Kuumiininngaanniit. Juullimi ukiortaamili pilluaritsi, ukiut nutaamik isertuarnissatsinnik kissaappatsi. Uanga Hans Kreutzmann ateqarpunga, Uummannamut inunngornikuullunga. Kisianni ukiorpassuit Danmarkimi najugaqarnikuuvunga. Kalaallit peqqissartut illuanni sulillungalu. Juullernissaanut kissaappassi ukiortaassamullu kissaallusi. Uanga ateqarpunga Martha. Marthamik taasarpaannga ilaasa. Taava Matta Pulattamik qanigisama taasarpaannga. Tamaasa tusaavakka. Atammimmi inunngornikuuvunga. Taava Maniitsumi najugaqarnikuullunga taavalu massakkut Nuummi najugaqarpugut. Inuulluaqqorusutakka, eqqaarusutakka, siullermik maani kalaallit peqqissartut illuanninngaanniit eqqaalaassavakka, imaat sivisulaartumik ilaanni piffissap ilaani maaniittariaqartaratta, maaniittariaqartarama, tassanilu imaattoq, uanga nammineq imaat patikkut kræfterlunga napparsimasuuvunga tassa aaliorfinniikkami. Taava massakkut nakorsartigiartortarpunga sapaatip akunneri pingasukkaarlugit, nunatsinniiteriarlunga maanga nakorsartigiartortarlunga. Nakorsaatissara pisinnaannginnakku imaat nunatsinni. Inuulluaqqusilertinnanga kisianni misiginneqatiginnissusera anguteqqaarusuppara siullermik. Maaniinnittarnitsinni ilisarisimaligeqartaratta, ilai, tassami maani Danmarkimi inuuninnguartut naaginnartariaqartaramikku. Ilaasalu, Ilaalu paasitinneqartarlutik tassa soqqissinnaajunnaarpatsigit angerlaannartariaqarputit. Misiginneqatigikkutsoorpakka ilaquttaminnik ukioq manna qimagaasimasut aamma. Tamaavinnguisa juullip pilluarnartuanik ukiumullu nutaamut iserluarnissaannik peqqinnermillu tamanut kissaassivunga. Aamma qujanartumik ilaqarpugut. Nappaat sunaagaluartorluunniit kalerrinneqaraangata ajorunnaarlutik angerlartartunik. Kræfti eqqarsaatigaara aammalu kræftinngikkaluarlutik sunaluunniit nappaat. Nappaatigalugu maanga katsorsartikkiartortut. Angerlartussannguleraangata assupilorujussuaq aamma uumatitsinninngaanniit nuannaaqatigisarpagut. Aammalu tamakkua pilluaqqullugillu inuulluaqqullugillu ukiumut nutaamut iserluarnissaanut kissaappakka. Aamma soorunami inuulluaqqunngitsoorusunngilakka ilaquttakka, qanigisakka, tamaasa sineriammut aamma ilai agguataarnikuupput. Anaanaga Maniitsuminngaanniit aamma Nuummi juullisioriartortussaavoq, aamma ernutannguagut aamma juullisioriartortussaapput. Tassa ukiut kingulliit maani kingulleq juullisiortariaqarnikuugama taava massakkut nunatsinni juullisiussagama qilanaaqaanga, aamma ornitassakka qilanaarpaloqaat. Qujanarujussuarlu ukiumut qaangiutilersumut ajunngitsussamik kissaassivunga tamassinnut. Nunaqqatikka, kalaaleqatikka, ilisarisimasakka, nalunngisakkalu, qujanaq. Liliane Haurummimik ateqarpunga, Paamiuni inunngorpunga. Nuummiuunikuuvugut ukiorpassuit, Danmarkimillu massakkut najugaqarluta. Ilaquttat, ikinngutit, suleqatikut, ukiortaami pilluaritsi. Birgitta Fille Mortensenimik ateqarpunga, Narsarsuarminngaanneersuuvunga. Januaarimiilli Danmarkiliarnikuuvunga napparsimalersimallunga sunaaffa kræftimik eqqugaasimallunga. Taamanili januaarimiilli juunimi angerlarpunga, juulimi aamma uteqqillunga. Taamanili tikikkama kalaallit illuat napparsimavianiittut ilisarisimalernikuusakka maannamut allaat arlaliupput, ilannguit peerunnikuupput, peerunnikuusunnguit qujassutigalugit tunisinnikuugamik aamma inuunermi ingerlaqqeriarfissamik. Paasinikuuara kræftimut napparsimallunga, ulussakkut uanngaanniit taava puakkullu. Kingornatigut aatsaat paasivara puakkut. Taanna puakkut massakkut ullumikkut decembarimi paniga ilagalugu maannarpunga katsorsartikkiartorlunga. Narsarsuarmi ukiut pingasut atuariarlunga ajoqinngornikuuvunga Narsarsuarmi. Narsarsuarmi oqaluffeqanngilaq. Naalagiartarfiliornikuuvugut. Ukiut tamaasa meeraaninniilli qaatuunnikuusarinngikkukku pivorliorneq. Narsarsuarmi meerannguit pivorliortittarpakka, naalagiartittarpakka. Tassa taanna qilanaarutigalugu angerlarserpunga Narsarsuarmut. Qujallungalu tamanut. Pilluaqqorujorujussuarpakka, maani ilisarisimasakka, ilisarisimanngisakkalu. Juullikkunni, juullimullu ukiumullu taama iserluarnissaannik kissaallugit pilluaqqorujussuarpakka. Kalaallit Nunaanniittullu tamaasa juullimi pilluaritsi. Uanga Frederik anaanama angalaqatigivara ima kræftimik napparsimammat. Narsarsuarminngaanneerpugut, taava sineriak tamaat Kalaallit Nunaat Danmarkimilu. Kikkut tamarmik juullimi pilluarnissaannik kissaappagut peqqinnermillu. Ukiumullu nutaamullu iserluarisi. Kirstina Kreutzmannimik ateqarpunga, Sisimiuninngaanneerpunga. Isinnika pitikkiartuutigalunga, kaammattuara pisariaqartitsimmat orninnikuuara. Qujanartumik ilagerujoorpara tamaani, juullisioqatigiinnissaa aamma ilimagaara. Ornitannguama ilaqutai sinnerlugu pilluaqqukusoorpakka tamaasa ukiortaamullu iserluarnissaannut. Uangalu sumiikkaluartulluunniit tamaasa nalunngisagut kikkuunersulluunniit tamaasa juullimilu ukiortaamilu pilluaqqukusoorpakka minnerunngitsumik ilaqutannguakka eqqaamanaqaat. Aamma nuannisartaqaagut marluuleraangatta maaniilluta. Immitsinnut illaatigisaratta nuannersumik. Ukiup ingerlanerani tamaani peqqissartup illuani ilikkarnikuusakka, ilaginikuusakka, angalaaqatiginikuusakka, tamassi juullimi pilluaqquassi, ukiortaassamilu iserluaqquassilu. Taavalu aamma kræftimut peerunnikut, ilaqutaasusi eqqaamallusilu juullimi pilluaqquassi, ukiortaassamilu iserluarisi. Jakob Knudsenimik ateqarpunga, maanngaanniit isera nakorsiukkak nuannerpoq. Massakkut tappissiartuaarpunga suliaritikkama. Qaammatit immaqa qassinngorpakka marluk sinnilaarpakka. Pittorlukkama qaattanaanaartuulaarnikuullunga. Oqilaattoraarsuullunga maanga tikikkama massakkut oqillaallallunga uani misigisimavunga. Maanga peqqaaratta tiimip sungiusaa immaqa aajutileraluarlunga aatsaat kingusinnakkut trænileraminga tiimip sungiusaasut. Kiamut ippuullunga sukkalertarpunga. Assut nuannisarpunga maaniinninni qujanartumik. Kananiit inukkaattartut imminut sammerujoortartut assut nuannertarpoq. Usornartaraluarpoq illuatungaani tigumisinnaasaannginnakku ilaasannginneq isiginnaartuuginnaasarami. Nappaataa imannaanngitsuugaluartoq nappaatit soorlu tunulliutikannertaramik inuttut nuannersorujuupput. Oqimaarsaraluarlutik ajunngitsorujuusarput. Ukkasiniilluni nuannersorujuuvoq ilisarisimasut tamaasa najorlugit inussiarnerit naapillugit alertortut qamuakka piniartartut usoringaakka assut qialuarniartut peqataapajuttarami massakkut piniarsinnaanngikkaluarlunga asuli nuannaralugu angalaqataaginnarlugu. Taanneqaassuara. Neriuppunga aappaa angalaqataasarumaarlunga massakkut imaaligami ullukilli taarsaarami massakkut aalami. Angalaqataasinnaanngikkallarama. Ilaquttakka juullimi ukiortaamilu tamaasa qamuakka juullimilu pilluaqqullugit soraluaqqiutikka marluk tamaasa juullimi ukiortaamilu pilluaqquakka. Meeqqakka Tupaarnakka Juavulilu tamaasa pilluaqqullugillu ukiortaamilu iserluaqquakka. Tassa maaniuna uninngasunut qujaniarlunga tamanut taavalu aamma ataataara utoqqaat illuanni Uummannami juullimi ukiortaasimilu pilluaqquara iserluaqqullugulu. Aamma uninngaqatigiit juullimi ukiortaami tamaasa tipaatsunnartumik iserluaqqullugit. Uanga Mette Holmimik ateqarpunga, 61-inik ukioqarpunga. 2022-mi maanga Rigshospitalimi tuuvunga tartululereernikuullunga inalukkakka putusoorama. Taanna Danmarkimi pissutigivara. Taava nunatsinni angerlaqqissinnaannginnama aakkusalitsitalerama nunatsinni saliiveqanngimmat. Aamma aakkusaliiveqanngimmat taava. Tassa maaniittariaqarsimavunga ukiut marluk qaammatillu qulingiluanngorpakka maaniillunga. Taava oktoberip sisamaanni tartulersippunga. Nukkamma tartulerpaanga. Taavalu maannakkumut tartutannguara taanna ajunngitsumik ingerlavoq. Taava nakorsaq utaqqiinnarpara oqarnissaa angerlarsinissannik piareertunga. Tassa aamma malinnaavereqqissaaqaartussaagaminnga. Aakka ajunngitsumik ingerlanersut, tartuk ajunngitsumik ingerlanersut tamaasa malinnaavereqqaassaagamikku aamma. Aamma eqqaarusuppara tassa maani uninnganinni piffiit ilaanni sanngitsuarakasinngornikuugaluarpunga, sanngiinnerpaaffinnut pinikuuvunga. Taava pillorissaavimmeeriarlunga peqqissartut inaannut pillunga. Taamaanninni, taamatut napparsimarullorninni, assut qujamasuutigisarnikuuara, qanimut sulisut maani, ulloq unnuarlu sulisut eqqatsinniimmata. Taava misigisimallunga saaffissaqarlunga qanittunnguamik. Saaffigeriaannaallugit arlaannik ajorteriataassagaluaruma. Tassuuna qanoruna annertoqqutaasaqaat. Qujaffeerusuppakka uanga tassuuna. Taava aamma maani uninnganinni inuppoq kalaaleqaterpassuugut sineriak tamakkerlugu maaniittarnikuupput. Ilikkakka amerlaqaat, aamma nuannisartarnikooqaagut napparsimagaluarluta isersimaartarfimmi ataatsimoorluta oqaluttuaqattaalluta pisarnikuugatta assut nuannersumik unnussioraqatigiittarnikuulluta. Taavalu eqqaanngitsoorusunngilakka maaneeqatigiinnikuusarpassuagut sinerissamiittut peerunnikut. Juullileraangat eqqaallattaartuartarakkit uanga. Eqqissereernikut aamma eqqaasarpakka. Taamatut ilillunga aamma tamaasa maaneeqatigiinnikuusagut sulisullu juullimi pilluaqqorusuppakka ukiumillu nutaamik iserluaqqullugit. Inger Møllerimik ateqarpunga, Kalaallit Illuanniippunga, massakkut suliaritikkiartorlunga Ivianginnik. Aasaq nappaassuarmi eqqugaallunga paasigakku, kiimortereerlunga suliaritikkiartorpunga massakkut. Saanamuuteqattaarninni inuit naammattuugarpassuakka. Atersisimanngisakka, atersisimassakkalu tamaasa juullimi ukiortaasamilu pilluaqquakka. Nuummilu ornigarisartakkakka, Nuummiittut ilaquttakka, qujallunga juullimi ukiortaasamilu tamassi pilluaritsi. Ilaquttakka aamma Maniitsumiittut Sisimiuniittullu juullimi ukiortaasamilu pilluaritsi. Nalugakku qaqugu angerlassallunga, kisianni neriuppunga Sisimiunut ilagisakka juullisioqatigiartorumaarlugit. Qujan, tamassilu juullimi ukiortaasamilu pilluaritsi. Uanga Christian Alsingimik ateqarpunga, Maniitsuminngaanneerpunga, 31-nillu ukioqarlunga. Ulluinnarni Herningimi najugaqarpunga, 2008-mi nuunnikuullunga. Paarsi Inger Mølleri pulaariga ullumikkut. Tusarakku kræftertoq. Danmarkimukassallunilu soorunami pulaartariaqarlugu. Ilaquttakka kammalaatikukkalu tamarmik Maniitsumiittut juullimi ukiortaasamilu pilluaqquakka. Aluu, asaasoq. Isersinnaavunga, juullimi pilluaritsi tamassi, ukiumullu taamullu iserluarisi. Jep, qujanaq. Antak Tuusenimik ateqarpunga, Qaqortuminngaanniit. Maani isileritikkaartarnikuuvunga. Oktoberip qulinganinngaanniit. Sivitsortooqavara alakkit. Taava aamma ajunngilaq nuannisaqaanga maani. Angerlarsaraluaqaanga Qaqortormiillunga. Qaqortormiillunga. Taava kisianni maanga angalaartarnermi iluarsisarpoq angerlarserneq. Ilaquttakka tikinnikuupput maanga. Iluarsiisarpoq. Aqagu paasissavara aatsaat immaqa utissanerlunga qaqugu. Suli kasseqarama uani, isikka suliaritinnikuugakkit. Taava isumaqaraluarama ullut 14-iinnaat maaniissallunga, sunaaffa qaammatit marlunngorput. Sukkaqaaq ulloq. Kisianni ulloq naasarparput angalaarujoorlutta, nuannisarujoorlutta, oqaloqatigisaqaagut, nuannisarlutta kanani. Timersortunik isiginnaatigaluta ilaanni oqallittaqaagut. Taava avannaami inissiarnersisarama oqaloqatigilaarlugit ilikkartaramisugut. Nuannersukkuluuvoq maaniilluni aappaatigut ilikkarlugit. Kisianni aamma angerlarsernartarpoq. Immaqa ilaquttat maqaasinarsisarami. Ajunngilaq aamma. Immaqa angerlallarumaarpunga. Maani sulisunut aamma qujassutissaqarusuppunga. Immaqa sullillilluartarpaatigut. Ilaanni utaqqinartarumaarpoq. Ajunngilaq kisianni. Qujanarsuaq maaniissinnaagama. Ilaqutannguakka Qaqortumiittut inuulluaqquakka tamarmik. Juullimi pilluangaaritsi, ukiortaassamik iserluarisi. Qujanaq. Una aallakaatitassiaq pilersinneqarpoq Ole Jan Møller Kalaallit Peqqissartut Illuaniit allammat kissaatigalugulu inuulluaqqusitsisoqarnissaa. Taamaasilluta Kalaallit Peqqissartut Illuat Inge-Lennart Mediamit pulaarparput. Ole Jan, 66-inik ukiulik, Qeqertarsuarminngaanneersoq, septembarip naaneranili nunarput qimassimavaa. Kræftimik napparsimanini pissutigalugu. Ajoraluartumilli Ole Jan Møller napparsimavissuarmi Rigshospitalimi uninngammat naapinngilarput. Taamaakkaluartoq inuulluaqqusutaa anngutilaassavarput imaapporlu. Ilisarisimasakka nunatta kitaani Saqqaanilu tamaasa juullimi ukiortaamilu pilluaqquakka, minnerunngitsumik ilaqutannguakka, nalliuttunik qaangiilluarisi ukiumullu nutaamut iserluarisi. Takuss.